Walaupun Qiyamul Lail pada segi teorinya senang, siapa yang buka sekarang zaman moden, ada handphone, ada jam, boleh kejutkan, tapi bukan semua orang yang boleh bangun. Tapi jika Allah meredai kita, mudah-mudahan jam tak berbunyi, handphone tak berdetik sampai waktu sebelum subuh. Sejam, 2 jam sebelum subuh, kita akan bangun, berwuduk, berdiri salat, sujud dan berdoa pada Allah. Hadirin yang dirahmati Allah, Nabi tanabba, orang yang mendapat wahyu, orang yang mendapat berita, kita tak boleh jadi Nabi. Rasul dipilih oleh Allah, kita tak boleh menjadi Rasul. Tetapi menjadi orang saleh kita boleh, dengan izin Allah. Para Nabi alaihimussalatu wassalam, kesemua mereka berdoa kepada Allah supaya mereka menjadi orang yang saleh. Kata Nabi Sulaiman alaihi salam, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Masukkanlah aku dengan rahmatmu ya Allah ke dalam kalangan hamba-Mu yang saleh. Nabi Yusuf kata, tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, matikanlah aku seorang muslim dan masukkanlah aku di kalangan orang yang saleh. Nabi Ibrahim berdoa yang sama, wa alhiqni bis salihin, dan masukkanlah aku di kalangan orang yang saleh. Nak jadi nabi tak boleh, nak jadi orang saleh masih boleh. Semua nabi dan rasul meminta maqam orang saleh. Adilnya Allah Jalla wa'ala, sehingga kita tak kata, dah Allah tak lantik aku jadi Nabi, Allah tak lantik kita jadi Rasul. Tapi Allah membuka ruang untuk menjadi orang saleh, yang mana setiap kita dengan izin Allah boleh menjadi orang saleh. Apa ciri orang saleh? Apa ciri orang saleh? Salah satu cirinya, kata Nabi, Qiyamul Lail, bangun malam. Tuan-tuan, saya selalu buat ibarah yang sama untuk sedarkan diri saya dan tuan-tuan juga. Orang soleh ialah orang yang dekat dengan Allah. Allah tak tanya kau anak siapa, kau ustaz ke, kau tak ustaz, bapak kau siapa, dulu kau belajar di mana. Orang yang betul ibadat, betul akidahnya, betul ibadahnya, dekat kepada Allah, dia menjadi orang saleh. Allah Azza wa Jal bagi banyak amalan kat kita yang ada dalam Quran dan Sunnah. Tapi dalam semua amalan itu, amalan yang special, amalan yang paling istimewa yang Allah jadikan ialah salat malam. Salat malam. Nabi kata, aqrabu ma yakunu ar-rabb minal 'abd fi jawfil lailil akhir. Paling dekat Tuhan dengan hamba pada hujung malam yang akhir. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkurullah fi tilka as-sa'ah fakun. Dalam hadis Tirmizi, jika kamu mampu untuk jadi orang yang mengingati Allah pada waktu itu, kamu jadilah. Tuan-tuan bayangkan, waktu itu Allah paling dekat dengan kita. Satu lagi waktu yang Allah dekat dengan kita ialah ketika mana? Ketika sujud. Aqrabu ma yakunu al-'abd min rabbih
wa huwa sajid. Paling dekat hamba dengan Tuhan ketika dia sujud. Bayangkan jika digabungkan pada waktu ujung malam dan hamba itu sujud pada Allah dan dia memohon pada Allah, dan malam itu pula Ramadan, apatah lagi jika malam itu Lailatul Qadar. Kesemuanya itu adalah merupakan keistimewaan yang hebat. Saya selalu ingat diri saya, tuan-tuan juga mungkin. Kalau kita ni ada kawan, ramai orang kita kenal, ada majlis yang istimewa, semua orang dijemput, kita tak dijemput. Kita tanya gimana? Dia kata aku dijemput, kenduri bagus tu. Kau tak kena? Aku tak kena. Kau kenal dia? Aku kenal juga, tapi tak kena pun. Jumpa kawan kita yang seorang lagi, dia pun cerita dia pergi majlis tu. Kau tak dapat jemputan? Tak dapat jemputan. Kita balik, kita akan fikir, pasal dia tak jemput aku. Baik juga aku dengan dia. Ataupun memang kita tahu kita tak baik dengan dia. Satu per tiga malam yang akhir adalah waktu istimewa hamba dengan Allah. Jika Allah menjemput hamba-hambanya bangun untuk salat padanya, dan kita tak mampu bangun, tak terbangun kita, maka kita tak ada dalam senarai itu. Satu orang berkata pada Hasan al-Basri, dia kata aku buat maksiat banyak pun, tapi okey je hidup. Hasan al-Basri kata, hal taqumul lail, kamu bangun malam tak? Salat maksudnya. Dia kata, la, aku tak bangun malam. Kata dia, kafaka an haramakallah munajata. Cukuplah, kata dia, Allah mengharamkan engkau bermunajat dengannya. Kalau ada satu orang besar di satu tempat, semua orang boleh menghampirinya, kita tidak dapat menghampirinya. Kita rasa lekeh. Allah adalah Tuhan kita. Kalau dia menjemput hamba-hambanya yang lain datang bangun, bulan Ramadan pula orang semua bangun, kita tak bangun-bangun. Kalau ada bola, kita boleh bangun. Kalau terkejut tengah malam, kita boleh bangun. Ada orang call, kita boleh bangun, jawab mesej. Tapi nak solat 2 rakaat, kita tak mampu. Tanda Tuhan tidak memberi kedudukan tempat di sisinya pada kita. Sebab itu, walaupun Qiyamul Lail pada segi teorinya senang, siapa yang buka sekarang zaman moden, ada handphone, ada jam, boleh kejutkan, tapi bukan semua orang yang boleh bangun. Tapi jika Allah meredai kita, mudah-mudahan jam tak berbunyi, handphone tak berdetik sampai waktu sebelum subuh, sejam 2 jam sebelum subuh, kita akan bangun, berwuduk, berdiri salat, sujud dan berdoa pada Allah.